Eta mwari wina nkanya bunene akigambwa ni arume kathumba o rimwe. Bubu ni kuumania na ndiunga cia rutere ruregani na rwa thirikari aja Meru kwa magiita nandi. Munini wa rais, Professor Kithure Kindiki akioneka kwija Meru magiita jaria maingi, igikara ta njira ya kurikithia miri ya thirikari kiri Ameru. O riu, rutere ruregani kinya ru rututigi nyuma, o ri nandi kwa ntuku ithatu muthingatano, akiama baba kinya bo bonekete kwamba kambi aja Meru. Kiria kirio nandi ni kwona Mumeru akethirwa akithingata rutere ruriku. Muthui Muriuki na gichunki gia siasa. Nyuma kiama ba ODM gutumiria ati ni bakwenda giti kia munini wa mutongeria wa mugongo, kambi ya Kithure Kindiki, uria nari ni munini wa mutongeria wa mugongo, niumbite kumaka. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Mono mono ndene ya rutere rwa Kirimara, atongeria babaingi ni bambitie kwonania ugua bubu. Na kiria kiundigaria, utirio ndirona akiuga kwi position ingi akwenda Kenya. Ethwa nukwenda deputy president, tunenkere list ya position iria cionthe ingi ukwenda kiri thirikari ya 2027. Antu awaririe mwaki, table list yaku yonthe. We are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya. Aria bonete kiria kia bata nandi ni kwambia gucoka mucii, gutigira ati kwina kugwatanira amwe na akari ba Meru. Tutajipanga tu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, mpaka tufike hapo. Ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Rwa mbere, rwari rwa kugita Kirimara, nikenda kwithirwa kwina Mount Kenya East na Mount Kenya West rweja. Rwari ruru rureti no baria bari thirikarine, uju ni CS Ruku. We must liberate ourselves as the people of Mount Kenya East. And the time of liberating ourselves is now. Nyuma ya bubu nandi, munini wa mutongeria mugongo Professor Kithure Kindiki nombite kuthithia ndiunga kathumba aja ndene ya kaunti ya Meru, nakio ti kingi nikenda gutigana gutega mirandi na uthiu bwawe bwonekana nkuruki. Kwa mweri jumwe nandi, munini wa mutongeria mugongo akinyite Meru maita jatano, bubu ti butheria aki. Ndiunga ithi kairi cia munini wa mutongeria wa mugongo Kithure Kindiki ndene ya kaunti ya Meru cijite nyuma ya Mithika Linturi kurita miario ya kuuga ati Tharaka ti Meru, miario iria irikithiritue munini wa mutongeria wa mugongo. Kindiki mbuga ndiunga iji ni cia kwithirwa ikithiria untu bubu. Riria nkwona yontu PS itonga igoro, kana antu bangi bakiuga, "Mwana wetu, mwana wetu." Ukea wita ki census ya 2019, na kesi yaumanitie 2012, Kindiki niwe wari wakili. Uu wagiite kesi mono, Meru ikarikwa Tharaka, iitwe ya Tharaka, na iti Ameru. Mucuka i Mumeru, Mumwimbi i Mumeru. 2019 census, na wite ki ngugu. Uria nkuuga Mutharaka ati Mumeru, ka nkwitania na ripoti iria ithirika, ti uthuku. So, weru twoke utura no twere mwana wetu ri, i Mumeru we, ye deputy president? Bwa mbere, akinyite ndene gicigo mbunge gia Central Imenti, akithingatiria ntuku inkai ki ndiunga yawe cibitari nene, na kinya gukinya thokone ya Gakoromone. So we are building markets. Tuko na ingine Mikindori ya 320 million. Tuko na ingine tumejenga hapa Mwishoni. Tuko na ingine tumejenga hapa Kamachege. Tuko na masoko kwa jumla 17. Ukitoa Gakoromone, we have another 17 market. Nkuruki agikinya ntere cia Mikindori, tigene cigutegera barabara, acoka kairi na gwita thokone kia Njai. Bara bakuthiuruka guku bakiromba iti, na ibaari na giti, ibaari na iti tene. Batwire riria baari na iti, kiria baaretire guku gwetu. Na narua akinya kairi kanisene Methodist. Wewe umekuwa tu DO, alafu ukakuwa mbunge one term, unakuja kuringia nani? Mimi nimekuwa senator miaka 10. Mimi nimekuwa leader wa majority miaka 5 wa Senate. Nimekuwa deputy speaker wa Senate. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Wewe umekuwa one term MP, unakuja kuniringia hapa. Wewe ni nani wewe? Maita jaja jonthe jonekene ja kureta aringi kura amwe na gucokaniria utongeria bwawe bwa kaunti ya Meru. Bubu bugite na mbere, ndiunga ya baria bakuregana na thirikari ni bakinyite ndene ya kaunti ya Meru, bathithitie ndunga ntuku ithatu, na aja mworoto jwao juria munene ni munini wa mutongeria mugongo Kithure Kindiki niuntu bwa kujukia giti kia Gachagua. Aitu, mwekwa nyumba, ile shida tulipata kama Wameru na watu ya mlima ni wasaliti wa jamii yetu, wale waliuza sisi kwa Kasongo wakiongozwa na Soprano. Ni msaliti, si msaliti? Mbojairi ni atongeria ba Meru baria bonthe bakugwata mbaru thirikari ya mutongeria wa mugongo Doctor Ruto. Huyu seneta wa Meru anaitwa Kathuri Murungi, ni msaliti, si msaliti? Huyu muhindi anaitwa Rahim, ni msaliti? Huyu gavana Bonoko, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Meja mono mono bakinyiria seneta wa Meru Kathuri Murungi ethwa agiciithira rikone. Hata pesa ya kunifukuza mimi, Riggy G, Kathuri Murungi ndio alipewa kupatia maseneta, kila seneta shilingi milioni 10, na yule ambaye ako kichwa ngumu milioni 20. Huyu Kathuri Murungi ni mfisadi zaidi pale katika Senate, na ni broker ya kuchukua pesa na kueneza mahongo. Indi amwe na jaja jonthe, nabo kinya bo ni bakwenda kugwata mbaru ni Amiru bakienda kujukia thirikari. Kwamba risasi ambao Ruto atapigwa ni moja, risasi moja tu kwa debe. Wangapi watampiga risasi kwa debe aende nyumbani? Na hiyo ni risasi ya haki. Na kiri ndiunga iji ciaregani na thirikari, ni ati mworoto jungi ni kuthiria uthingati bwa Ruto ndene ya Meru. Nani alisema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani, asiende? Sasa yule mtu amebaki akiwa mwizi mkubwa duniani kote. Dakika hii tunasema ni William Kipchirchir Arap Ruto. No, ni mambo ya Ruto kutatiza Meru. Ruto hakutaka amani Meru kwa sababu hakuna kazi alikuwa amepanga kufanya. Kwa hivyo, alikoroga siasa ya Meru, ndio Meru kusifanyike kazi yoyote. Akakoroga, anatafuta ma MCA, anapatia pesa, pigeni Kawira. Anatafuta wabunge kupitia Kathuri, pigeni Kawira. Meru kukakuwa na kelele, hakuna kazi imefanyika. Bakiuga Meru ni babuti ngugi nyingi na bangi batikwandikwa. Mwenye kulete furugu Meru, mwenye kutatiza Meru, mwenye kuhakikisha hakuna amani ya kisiasa Meru, ndio wa Meru wasifanyiwe kazi, ni William Ruto na Kithure Kindiki. Hao ndio wenye kutatiza siasa ya Meru. Jaja jonthe jathithika, kiuria kiria kinene ni kethira ngwataniro ya atongeria ba kirimara iri o amwe, na kethwa bakethwa bagitikaniria kwa amwe kugwata mbaru munini wa mutongeria wa mugongo, kionekana nandi uria musukumo jurio ja rutere ruregani. William Ruto, Kithure Kindiki, CS Ruku, trying to divide the mountain is like trying to cut the mugumo tree with a razor blade. It's an exercise in futility. It will not work. It will not happen. This mountain is one. Mweri jwathira, ni kwonekana atongeria ba kirimara bakinyite ndene mukawa jumwe Meru, aria berikiri kurita ntumiri ya kugwata mbaru Kindiki, indi baremwa. Na aja CS Ruku na Muga bakithurana gwita aria nyumene ntumiri iria baritire itari na murungamo jung'ani. Sisi hapa ni wabunge wa Mount Kenya, maseneta na wabunge wa bunge kuu la taifa, na tumekutana hapa ili tunywe chai pamoja, ili tujadiliane mambo yetu ya mlima, ya maendeleo, na kama sisi viongozi, na mtaona hii mikutano ikiendelea. Asanteni sana. Nkiama ya ithurano na mianka yerikithite the kaunti ya Meru ikethira jikinyitie kura akui milioni 1. Mukana juju jari jwikucanirua katikati ka thirikari. Watatafuta Brufen. Leo watafute Brufen. Waende wasiende. Na rutere rureng'a thirikari. Hey! Wewe Ruto! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.